Fia to e whātala whātu le whawhonga lo tātua tunu nei fo I aso tofi, alo mai se whaupopongo nisi o Tala e me o lo te tupu I Sāmoa. O le whātupula ia peo lui tau o whia ngai pia malea tunu e mai se vaenga ma oti tau whātoanga, whai ngā whaiva malafu manu, o no oa whianga ma ale o swing o le tau wa iai nei. Na whātu te iai se whono pa anga uma alimtanga ruenga o whātoanga mwhai ngā whaiva. Mo le tu ina mai le fina ngalo ma manatu ma tu whaata sia I se whaiga whaavae. E mautu ma mawhai o na tua iei pe atu lai mai whaalavilavi whaale nā tura. E se whontanga sa whaatu te ilimtanga ruenga malau whai whaatoanga le atunu. Na toelu I tau wai le fionga le minista o whaatoanga mwhai ngā whaiva. Le fionga la auli le watea plante e vau Foshe Schmidt. Na ia whaafitei e le sao I tūtina uma o le whaalapo putunga. E le atina e nau whaatoanga, whai ngā whaiva whaapea fo I lafu manu. O le aunga au tu o le whaamoe moe na ia au manongi manatu ma whina ngalo le au whai whaatoanga ma le au whai whaiva. E whausi e ni whai ngā whaavae, mo le manuia I le anga I le lumanae. E ei fo le whaanau nau te inga le fionga le minista ma le mtanga ruenga. E te tau lava no whaaleo mai manatu o a fianga o loo ia I lantou le au whai whaatoanga. E afua mai I swinga te tele o ngā le tau, e leo whaamawina I lalo se tūla whono mani whainga whaamwhae. Nā waisui al mtanga ruenga mwhaalapo pitonga SEPT, ina ia mawaa le manulau tia le malo, ia mausa mo I tū tautau mawha, ai meise o ati na e whaatino mo le manui o tangata lau tele. Wasilia ni le tausanga wha ngā solo lava le mata aupo I lumo le whaamasinonga, o stama ita I Sāmoa lo au mau I Amerika I a tui whaasasina Perkins po pe kine pe o na lawiloa I lunga o pengta wha I langi. Au leo ua au mai le wha I unga e sao loto mai se whaasalanga wha whale pui pui, mai ni tua inga sa whaasanga I a te ia, o lona whaialo ni upu wha luma luma e whaasanga le fionga tama ita I pāle mia, ma sui o le kāpeneta, po sui foi o le vaenga wha upu whai a le wha tua I le tua Sāmoa o tasi. O le whaai unga le fionga le whaamasino I a papali I Rosella papali e tasi le mōlianga o whaamao nia ai le aise whaasalanga I tuina iai. Lea e tolu masina e nofo vaava iai, mai le te tau ana toi ripoti atu le whaamasinonga e se isi ngā yoinga whaapea na te toi whaia. Mā pe a whai ai toi ripoti e te tono le tolu masina, o le atu sa oi nā tulo iai le whaasalanga whaafali pui pui. E le lua se fulma le lima morianga sa whai I eisu e suenga whai u ale whaamasinonga, wa wha leo ngā uma ia morianga, ai na o le morianga e tasi na whaamao nia, a leo le whaasalanga whaafali pui pui, e tutongi le tupe e lua se lauta la. Mai o le ama whai o na toi fo I le tama I ta I lona ainga I Amerika, e leo wasilia nei mal tausanga o tau fie I Sāmoa, e lano o le polo inga le tula whono. E leo mawhai o na mautu mai le temine nei ni wha maunga, po o se mafua anga mauti noa o le se sao se afi mawhaata ma I e ni whale, e tuane o le whale ainga o le Sunrise ia pia, lea foi e tua oi malo le Ekalesia Pia Harvest Center. E silia I le lima se fulu le au whai ngā ruenga au fiai malo le malo, mai lantou o le vaenga le fui musa ngā lulue whaatasi, e le tinei o le afi mai lava le amatanga se I o atu I na mate ato toa. Na manuia te mawhainga le vaenga le fui mue pui puia lisi o whale sa toa oi, na le mawhai o nasa soloa le iele malosi o le afi. Pei tai o whalia na amata ma iei le mu, o matua whaata ma ia ato e pe o na mōni mawina e tātou whaasa le longa tu sa o le poa le po. E o fo I le container fulisa o lo tewi nai mea tu eisa mōni whale inga, wa whaata ma ia atoa ma ua whaalea ngā ina. Paule tu langa o whaamau nia mai, e le I aise soifua, nā fia ile nei whaalawe lawe. O le vai aso nei le whaato ama whai o na whaamatua tulo se tasi o vaenga o se leni o le tasi le miliona tala al bloketi le malo. E le tu malo asanganga numero tolu, wa iwa le lei masino to alia e mata upu whaalo tui whale, ai meise I le vāo a fiu anga o le au waa ma le sā. O le aso se fulmal valu iulai le tausanga le nei, na whaatino I nai se whontanga ma se whailua inga le tu malo, male matanga luenga soalau pule mata upu umasato alia I le lato polo keti, o le whontanga sa lau sa ai fina ngalo I tu malo,
Ma awala tuai masetu alalo mtanga luenga mal komiti whaafoio le atina e le tumalo. Peitai, wa tasi le moe le fio anga leo waa mali sa, e talie se whaaololo ma awa le komiti whaafoio ma le mtanga luenga, na ia whaamtu o tulole se leni, ma nga iloe whaatino lato poloketi wa mae a whaata titia, wata tau o na whaatino. O le fionga le tamaitai minista fau o le mtanga luenga o tina tamaitai a tina o nuu maanga fisotai o ia foi leu whaululu i eil poloketi o le tasi le miliona Tala le fionga mulipola ana Rosa ale molio na taita ia le fontanga ma mamolia toi foi lana whaaftai i sui o i tumalo po ia fio angai lua le ua taula o le whamoe moe. O Tala ia mai Sāmoa le nei foi yaso Manduia le tātua tunu i whiau mga luengo le a whenga iai, whaasoi foia.